Nusa Penida, Kabupaten Klungkung, Bali, memang pulau yang sangat tepat untuk melaksanakan wisata religi. Karena selain pesona alamnya yang luar biasa, di sini terdapat banyak pura yang bisa dijadikan sebagai tempat untuk melaksanakan persembahyangan. Salah satunya adalah kawasan Puncak Bukit Mundi. Sekitar 30 menit perjalanan dari dermaga daerah Sampalan. Di kawasan Puncak Bukit Mundi terdapat beberapa pura yang terletak dalam satu kompleks, yaitu Pura Taman, Pura Dalem Krangkeng, dan Pura Puncak Mundi. Persembahyangan pertama dilaksanakan di Pura Taman. Selanjutnya berjalan sedikit ke bawah, melanjutkan persembahyangan kedua, yaitu Pura Dalem Krangkeng. Menurut penglingsir atau pinisepuh, Pura Dalem Krangkeng adalah semacam penjara atau krangkeng yang diperuntukkan bagi roh-roh manusia yang semasa hidupnya melakukan kejahatan atau untuk manusia yang berbuat jahat melebihi dari jahatnya para buta kala. Niki wénten parhyangan niki ring Puncak Mundi, genah niki ring Dalem Krangkeng. Tabik pakulun sugra Ida malinggih riki, nénten wénten tios ampura nggih. Mangda yang tan keneng cakra wibawa ring tuaning niki wénten. Ida maparab Déwi Durga, taler okané Hyang Gana Sakti, sané malinggih riki ring gedong. Kawénten niki wénten, niki wénten jambangan niki, yang purna niki. Yén ada wénten putra, pati salah pati niki patut niki ring jambangan. Wonten punika niki ring genah gua niki, luhurné kucap dika makurung. Dia sampun wus kita kapendak katuntun katebus, polih pengadilan. Niki ring méja niki nggih, pengadilan. Niki anuné niki, daweg niki panglingsir titiangé niki maosang sapunika. Pertisané patoyan niki Buda Manis Perang Bakat. Buda Manis Perang Bakat. Patoyané niki sareng tiga niki ring taman, ke satu di taman, nomor kalih niki ring Dalem Krangkeng, nomor tiga niki ring Puncak Pundi, Ratu Ida Lingsir. Sarana persembahyangan di Pura Dalem Krangkeng yaitu satu buah pejati dan canang sari, serta diharapkan untuk menaruh sesajen di tempat yang sudah disediakan, karena terdapat banyak monyet yang berkeliaran di pura ini. Setelah melaksanakan persembahyangan di Pura Dalem Krangkeng, selanjutnya menuju ke atas, yaitu Pura Puncak Mundi. Pura Puncak Mundi merupakan salah satu pura sad kahyangan yang terdapat di Pulau Nusa Penida. Yang diyakini berstana di Pura Puncak Mundi adalah Ida Betara Lingsir. Om Swastiastu. Wastan titiang pinaka pamucuk ring Puncak Mundi, titiang mawasta Jero Mangku Dana. Sané ngalanan anggén pamucuk iriki ring Puncak Mundi. Kala ring Dalem Krangkeng, Puncak Mundi, Taman, Biji. Titiang nguningayang ring para bakta semeton sareng sami, duaning puniki Pura Puncak Mundi wantah masitana Ida Betara Lingsir, ragian Ida Betara Siwa, sané mukingan Ida Dukuh Jempungan. Mungguing nglanturang patoyan patirtan wali dué di purané riki ring Puncak Mundi, nemonin Buda Umanis Perang Bakat. Perang Bakat nggih, kadi sapunika. Nah, menawi ta inggihan pamargi pidabdab pura puniki ngenénin saking Kuda Umanis Perambakan, Ida mapesengan Ida Betara Lingsir, ragian Ista Dewata, sesuunan iriki, kemenan dukuh jumpungan Siwa sané tedun ring, malinggih ring Pura Puncak Mundi. Pura Puncak Mundi niki masanding ajeng sareng Ida Betara Tolangkir saking Besakih. Punika mawinan niki Puncak Mundi nyanan kamargiang margin mungguing pamargin Ida Resi Markandeya abad ke-11. Dumun Ida nancep Pancadatu riki ring Puncak Mundi. Mana niki pura niki majeng dangin ngantur pamedek jagi ngaturang bakti majeng dauh, majeng kejawi. Sapunika taler niki wénten palinggih Padma Capeh utawi Padmasana, palinggihan Ida Betara Surya, majeng kaler, majeng ke Gunung Agung. Sapuniki. Mungguing Puncak Mundi niki madué taler dalem, palinggihan dalem niki Dalem Kerangkeng, wantah panebusan palinggihan para atma. Nggih, para atma sané kasasar, nggih, niki ngayah ring Dalem Kerangkeng. Yan ring Pura Besakih, taler nyanan Dalem Puri. Nika mawinan ring Bali, wénten kekalih lantaran Purusa Pradana, Puncak Mundi lan Pura Besakih, Gunung Agung, nika kekalih madué dalem. Wénten Dalem Puri, nika nyajangin para atma, yén ten mrasidayang ané salah pati, atma salah pati, ulah pati, niki kakirim ngayah ring Dalem Kerangkeng. Niki dumun ring kangudang kahyangan, sakéwanten mangkin sampun kadados Sad Kahyangan Jagat. Riki ring Sad Kahyangan Jagat, niki wantah enam sané Sad Kahyangan Jagat, iriki ring kapertama ring Puncak Mundi, kaping kalih ring Dalem Ped, kaping tiga ring Batu Madau, kaping pat ring Pusaran Sahap, kaping lima Penida, kaping enam Tunjuk Pusuh. Nika Sad Kahyangan Jagat niki ring Nusa Penida. Sapunika. Inggih kadi asapunika atur ring titiang majeng Ratu Ida Dané sareng sinami. Menawi ta kirang antuk titiang aturang hormat, titiang nglungsur geng sinampura. Inggih mangkin sineb antuk titiang parama santi. Om Santi, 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 Om. Bangunan Pura Puncak Mundi sangat indah. Dikelilingi pemandangan hijau dan birunya laut, menjadikan para umat betah untuk bersembahyang ke pura ini. Selain itu, di Puncak Mundi juga memiliki cuaca yang sejuk, bahkan cenderung dingin. Piodalan di Pura Puncak Mundi jatuh setiap 6 bulan sekali dan berbarengan dengan Pura Dalem Kerangkeng, yaitu setiap Buda atau Rabu Umanis Wuku Prang Bakat. Pura Penataran Ped yang terletak di Desa Ped, Sampalan, Kecamatan Nusa Penida, kurang lebih 50 meter dari bibir pantai dan merupakan salah satu pura kahyangan jagat di Bali. Memasuki areal pura, aura mistis sangat terasa. Bagi umat yang pertama kali datang bersembahyang ke sini, sebaiknya menggunakan pejati sebagai sarana persembahan. Ada sejumlah pura yang terdapat di Pura Dalem Ped. Di sini pun sudah ada petunjuk yang mengarahkan urutan pura mana yang seharusnya umat bersembahyang terlebih dahulu. Pertama kita menuju Segara. Pura Segara terletak di areal paling luar dan paling utara atau yang paling dekat dengan bibir pantai lautan Selat Nusa. Di Pura Segara terdapat pelinggih besar dengan patung ikan, di mana di sini dipercaya umat sebagai tempat berstananya Betara Baruna sebagai penguasa lautan dan samudra. Persembahyangan selanjutnya mengarah ke selatan dari Pura Segara. Kita menuju Pura Taman. Di Pura Taman terdapat kolam yang mengitari pelinggih utama pura yang dipercaya sebagai tempat penyucian dan tempat berstananya Dewi Gangga. Semua, tok, tok. Selanjutnya, kita menuju pura ketiga. Dari Pura Taman, kita menuju ke arah barat, yaitu ke Pura Ratu Gede. Di areal ini tampak semua pelinggih menggunakan kain serba poléng atau kotak-kotak hitam putih yang melambangkan simbol rwa bhinéda atau kebaikan dan keburukan. Yang berstana di tempat ini ialah Ida Ratu Gede Sakti atau Ratu Gede Mas Mecaling. Pura terakhir, kita menuju Pura Penataran Agung. Di Pura Penataran Agung ini banyak pelinggih yang berjejer di sisi timur dan sisi utama pelinggih sebelah utara yang paling tinggi merupakan pelinggih penyimpanan. Di sebelah timur laut menghadap ke barat daya terdapat sebuah padmasana. Di Pura Penataran Agung ini tempat berstananya Ida Ratu Mas Manik Meketel atau Ida Ratu Mas Pengrajeg Bumi. Melanjutkan perjalanan dari Pura Dalem Ped menuju Pura Goa Giri Putri. ditempuh dengan kendaraan kurang lebih 15 menit perjalanan. Pura Goa Giri Putri tepatnya terletak di Desa Karangsari, Kecamatan Nusa Penida. Bersembahyang ke Pura Goa Giri Putri, umat harus menyiapkan tenaga ekstra. Dari parkiran menuju pura pertama, kita harus menaiki puluhan anak tangga. Pura pertama yang kita jumpai adalah Pelinggih Ida Hyang Tri Purusa lan Ganapati, yang merupakan akses satu-satunya untuk memasuki Goa Giri Putri. Pelinggih ini terletak di ketinggian kurang lebih 150 meter di atas permukaan laut. Setelah melaksanakan persembahyangan pertama, umat menuju mulut gua yang hanya cukup untuk satu orang saja. Jadi diharapkan untuk bersabar. Begitu sampai di dalam goa, tidak sesempit pintu masuk. Goanya sangat luas, bahkan cukup untuk puluhan orang. Terletak tidak jauh dari mulut goa terdapat tempat persembahyangan kedua. Di pelinggih ini tempat berstananya Ida Hyang Wisnu dan Wasuki. Dan tidak jauh dari pelinggih utama terdapat Lingga Yoni yang dipercaya sebagai tempat berstananya Dewa Siwa. Sampun titiang mamatur. Nakénin indik kawéntenan sapangrauh dané prabakta makasami. Réning kawéntenan sapangrauh Ratu prabakta makasami, boya ja sios, wantah mawit saking wewidangan sajebag jagat Bali. Kemaon sadurung titiang wekasan bakti dué, ngriinin titiang nyanggra kawéntenan sapangrauh Ratu prabakta makasami. Malarapan raris ngwéntenang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Swasti prapta ida dané prabakta makasami, lantur titiang uningayang. Menawi wénten sané nembé napak tangkil niki. Wénten. Oké. Yén kadi asapunika purun titiang mastikayang. Yéning nembé kawiaktian dané Ratu prabakta makasami sané wénten nembé tak pada tangkil puniki purun titiang mastikayang ring kawéntenan titiang sané wénten ring ajeng punika. Pastika durung uning kawéntenan parabiné. Mangkin mangda prasida kusuk baktin raga malih jebos, ngiring sareng-sareng ngredana Ida, titiang mautsaha nguningayang kawéntenan parabiné. Ring padma punika boya ja sios wantah Ida Hyang Wasuki sané malinggih irika. Sampun pawikan ida dané prabakta makasami pamekasné ring sesepuh prasayang Ida sampun uning ring kawéntenan gegamelan Ida. Réning Ida setata micayang pamargi. Ida setata micayang wara nugraha. Mangda prasida ring sajeroning raga ngemban swadarmaning kauripan mamargi antar kawiaktian jani. Durus margiang bakti dué. Dumugi Ida Hyang Sesuunan malinggih ring sajeroning lingga yoni punika taler mangda prasida micayang wara nugraha. Manut sakadi pinunas raga suang sembah. Selanjutnya kita menuju tempat persembahyangan ketiga, merupakan linggih Ida Hyang Dewi Gangga, dan di sini terdapat tempat untuk melukat atau pembersihan diri. Dan berdekatan dengan tempat melukat, terdapat pelinggih berstananya Ida Hyang Giripati. Selanjutnya, kita melakukan persembahyangan di linggih Ida Hyang Giri Putri yang letaknya di atas, di dalam goa. Akses menuju ke atas saat ini sudah rapi. Pemedek harus antre untuk menaiki anak tangga dan tidak diperkenankan menggunakan alas kaki. Tempat persembahyangan di linggih Ida Hyang Giri Putri terdapat dua pelinggih yang saling berjejer dan bersisian dengan mata air dari atap goa yang selalu menetes. Apabila kita terus masuk ke dalam goa, terdapat tempat bersemadi atau biasa disebut dengan payogan, di mana di sini dipercaya adalah tempat peraduan Hyang Giri Putri dengan Hyang Giripati. Memasuki tempat ini serasa berada di dunia lain. Aura magis sangat terasa. Persembahyangan di pelinggih Ida Hyang Giri Putri merupakan pelinggih utama dalam rangkaian persembahyangan di Goa Giri Putri. Dan terakhir, sebelum kita keluar goa, terdapat sebuah pelinggih di mana di sini dipercaya sebagai tempat berstananya Ida Hyang Siwa Amerta, Rambut Sedana, Melanting, Ratu Siah Bandar, Dewi Kuan Yin, Dewa Langit, dan Dewa Bumi. Tempat sembahyang ini biasanya bagi pemedek disebut konco, karena tempat ini dihiasi oleh ornamen yang berwarna merah khas Cina. Di Di sini dipercaya semua dewa yang berstana di tempat ini merupakan dewa pemurah, pengasih, penyayang, penolong, kebijaksanaan, serta dewa-dewi kemakmuran. Perjalanan spiritual yang luar biasa. Kami bahkan melakukan pakemitan di Goa Giri Putri, tempat yang sangat damai untuk merenung sebelum kembali ke hiruk-pikuk duniawi.